Nk'ekigyendererwa ky'okutunguura ebyanga ebihererire n'amarindiro g'enyamaishwa, ab'ekitongore ekya UWA bakasharamu kuguma nibahayo ebicweka 20 ahari igana bya sente ezirikushoroozibwa aha geeti z'amarindiro aga okukora eby'entunguuka omu byanga ebi ebirimu enkuuto, amashomero, amarwariro hamwe n'ebindi ebirikugasira abatuura. To be a member of the project management committee. Nitwenda kwegyesa the key stakeholders aba rdc, chairman w'C5, CAOs, sub-county chiefs and sub-county chairpersons nitwenda kuboreka guidelines nsya ezikukwata n'esente ezikuruga omu paaka ezitukweta revenue sharing ninga za 20%. We expect implementation to take place in a proper order while they are following the rules and regulations of the fund. It is a conditional grant, so it has the conditions that they have to follow during the implementation of the projects funded by the revenue sharing scheme. Omu mwaka gw'enkumi ibiri 22 omu kwezi kwa kataano, engyenderwaho z'okukozesa sente ezi zikahindurwamu kandi eki nikyo kigyemesereize aba Lake Mburo okutaho orukiiko rw'abeebembezi ba disiturikiti ezetoreire Lake Mburo okwongyera kutangaaza aha ngyenderwaho ensya. Ekintu ky'okuhiga omu paaka n'ekintu kibi munonga. Ekirikureeta nibatuha esente ezi n'ez'okutushendashenda okworeka ngu UWA eine omugasho kandi na National Park eine omugasho. Nitwenda tumanye ekintu kimwe ekiri important, omuntu arikukora proposals n'okuzi implementinga ni technical person, politicians nibo bakuteera engoma. Engyenderwaho ensya egyendereire kurwanisa enkozesa mbi ya sente ezi omu magomborora agarikuryangatanisa hamwe n'okukozesibwa emirimo etakwatiraine n'ebyetaago eby'abatuura. Government is very strong with the leadership of His Excellency the President. Tihaine ekiraareme, what we need to do is to come together. Tu emphasizinge ahari idea ya Chief Warden, okukora hamwe. Hati nikikushara ki iwe Chief w'egomborora nari Town Clerk okusharinga documents na Chairperson wawe mukakora project mukamobilizinga abantu? Mbwenu murekye twikirize ngu hariho enshobi eri omu sente zaitu za revenue sharing. Kandi tinkumanya oba abantu boona abeebembezi naanye mbarimu, sente ezi nituzireeba nk'ez'okuriibwa kwonka omu gavumenti bagira ngu n'ez'okukorera abantu. The revenue sharing is derived from the entrance fee that is paid by people who come to tour the national parks. That is 20% of the entrance fee while entering in the national park. Omu mwaka gw'esente ogw'enkumi ibiri 22, 2023, eirindiro rya Lake Mburo rikashohoza sente ezirikurenga miriyoni bina 40 okukora enguuto, okwombeka amashomero, amarwariro hamwe n'endiijo mirimo omu disiturikiti ey'Isingiro, Kiruhura hamwe na Mbarara City. Amakuru aga gashakwa Erakiza ahabw'agacencwire.